Saygılı siiredicilerimiz, haşlak selämlerimizlän çıkêrız karşınıza. Büün studiyamızda taa yakından tanıştıracez sizi filologiya doktorunnan, türkologlan hem insannan, angısı pek sever kendi ana dilini. Büün studiyamızda Güllü Karanfil. Güllü hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk, çok saa olun teklif ettiğiniz için. Ben de seve-seve geldim. Saa olun, ani geldiniz. İsteerim çeketmää ilk sorudan, onun için ki bilerim, siz gagauzkaysınız. Siz Çeşmä küüyündänsiniz, dooru mu? Ütülü küüyündän. A, Ütülü küüyündän. Aha, olsun. Şindi bän işittim sizin intervyularınızı, lafınızı, nicä konuşêrsınız. Bana oldu interes, neredän sizä bölä akţent. Biraz farklı gagauz akţentindän. İlkin sölemää isteerim, ani bän Valkaneş rayonundanım. Valkaneş dialektinin taşıyıcısıyım, dilciyim, Tülü küülüyüm. Bilersiniz, Valkaneş dialekti Komrat dialektindän başkalanêr. Ona görä hem dilci olduum için bän çalışêrım lafetmää pak gagauzça. Ona görä kim beni sesleer, işider, deerlär, bu lafeder türkçä. Bölä dä oldu. Deerlär, gagauzça lafeder. Hiçbir laf yabancı kaçırmêêr. Pak gagauzça lafeder. Ama ses tonu türkçä. Var nasıl olsun, çünkü bän Türkiyedä 8 yıl işledim. Orada universitettä işledim, orada yaşadım. Ona görä var nasıl benim ses tonumda olsun bölä bir ton, ses tonu. Ama çalışêrım lafetmää pak gagauz türkçesindä, gagauzça. Dediim gibi, Tülü küülüyüm. Ona görä dilimiz Türkiye türkçesinä taa yakın. Taa yakın, taa yımışak. Taa yımışak, taa pak. Bölä. Bän nasıl cuvap vereyim sizin soruşunuza. Saa olun. Şindi bileriz ki siz bizim tarafımızın anılmış filologiya doktorusunuz. Çalışêrsınız, üüredicilik verersiniz. Acaba bu zanaatı ayırdınız ne sebeptän? Ne oldu sizä bir, ne dürttü bu ayırmaa bu yolu? Bän sanêrım, ani bu derindän geler. Çünkü gagauz dili urokları başladı verilmää 1986-cı yılda. Bän ozaman edinci klastaydım. İlk bizim klaslar başladı üürenmää. Bizdän üst olannar üürenmedi gagauz dilini. Ona görä bu benim için bir şanstı. Bän pek sevindim, ani biz gagauz dilini üürenecez. Benim üüredicim Saveliy Petroviç Ekonomovdu. Allah topracıını ilin etsin, Allah rahmet eylesin. Çok büük bir dil ustasıydı. Onun sevgisi, dilä karşı sevgisi, küüyümüzä karşı sevgisi geçti olmalı bana da. O bana yardımcı oldu atmaa ilk adımnarımı şairlik uurunda. Gagauzçaya taa çok beni bu adam baaladı, var nasıl söleyim. Hem dä ana-bobamın dili gözäl benim. Benim anam valkaneşli, bobam Tülü küülü. Anamın gözäl dili var. Anam pek çok gözäl türkülär, manilär, masallar biler. Ayledä, bilersiniz, sadecä gagauzça lafedildi. Şindi dä lafediler küülerdä, benim aylemdä. Çünkü biz o yaş uşaklar, açan hepsi gagauzça lafedärdi, rusça anaylan, bobaylan lafetmäk ayıp sayılardı. Doorudan da ölä. Görä, bän sanêrım, ani bu ana dilinä sevgi çok eskidän geler. Bir dä bilmeerim, allelä. Hem dä bir şey söleyecäm. 13-14 yaşlarındaydım ilk şiirlerimi yazarkan. Bir şiirim vardı. Orada sanki bilmişim, ani türkolog olacam. Türk bilgici olurum, herliim başka ölüm, bir kuş gibi ölürüm, bir aaç gibi kururum, kırılır kanadım gibi bir şey vardı. 14 yaşında bän artık türkolog olacamı duymuşsunuz. Duymuşum. Bän hem dä çok genä enteresan bir şey, bu mistika mıdır, Allahtan şindidän sölediimiz dä kosmosa, Allaha gidän bir impuls mudur da o beni ölä bir yaptı da bän doorudan da ölä oldum, bilmeerim. Ama bän bilärdim, ani benim kocam olacak türk dilli. Bu da benim şiirimdä var. Vau. Bu nasıl var nicä olsun? Benim şiirimdä var, ani bän türk halklarına büük sevgiylän yanaşêrım. 14 yaşındayım. Evlendim 20 yaşında. Ama ozaman taa bän bilärdim, ani benim kocam olacak türk dilli. Bilmärdim, özbek mi, tatar mı, azerbaycan mı, türkiyeli mi, Ama bölä bir duygu bendä vardı. Doorudan da benim kocam Azerbaycan türklerindän oldu. Bu bir istemäk var nicä olsun, ani istemäk. Bilmeerim, bu bir impulstur. İmpuls, bän sanêrım, ani bu bir impulstur. Allaha dooru bölä söleersin fikrini dä, o olêr, gerçekleşer. Bana ölä geler. Bilmeerim. Da, interes. Peki, neredä üürendiniz, ayırdınız bu zanaatı? Baku Devlet Universitetindä bitirdim. Başladım Komrat Devlet Universitetindä. 1991 yılında, açan başladı, açan açıldı Komrat Devlet Universiteti fevral ayında, 70 student vardı, onnarın içindä bän dä vardım. Siz burada başladınız, sora da başardınız. Elbetki. Sora bän evlendim da orayı Baku Devlet Universitetinin türk dili hem Azerbaycan dili bölümündä okudum, bitirdim. Da oldum, te oldum. Süper. Ne oldu, ne dürttü ki dönmää geeri burada, çalışmaa bizim insan için? O, sanêrım, ani o da, vatan beni büüttü, vatan beni üüretti. Orası da benim vatanım oldu. Azerbaycanı da bän çok severim. Azerbaycan vatandaşıyım. Azerbaycan da bana üüsek üüretimimi verdi. Bän sanêrım, ani geler vakıt, açan lääzım dönmää geeri da ilerletmää kendi zanaatını burada. Çünkü bän universiteti gagauz dili için bitirdim. Türk dilini üürendim. Disertaţiyamda gagauzçada giyim adları. Bütün türk halklarınnan, türk halkların dillerinnän yannaştırarak yaptım aaraştırmamı. Yani benim disertaţiyam gagauz leksikologiyasınnan baalı. Ona görä, açan bitirersin bir işi, düşünersin, ani, aha, şindi geldi vakıt dönmää geeri da vermää aldıım bilgileri, vermää gençlerä, uşaklara. Çünkü Azerbaycan türklerinin sayısı çok, ama gagauz türklerin sayıları az. Üüredicimiz dä az, sayımız da az. Ona görä rahmetli Maruneviç deerdi bölä: Azerbaycan oolu geldi, aldı bizim gagauz kızımızı, gitti. Bunu vardır ondan iki kerä işittiim. Da bän hep bir kerä onun lafları benim kulaamda oldu. Dedim, bän dönecäm. Azerbaycan oolunu da alıp dönecäm. Ölä dä oldu. O da, o bizim için, sän gagauzsun, bän azerbaycanlıyım, o tatar, bu özbek, yok. Biz hepimiz türk halklarıyız, türk halkıyız. Ona görä onun için gagauz onun halkı gibi. Biz, nasıl demää, türk dünnäsinin insannarıyız biz. Dooru da, orası taa, deyecez, yaşamak taa ileri gider, adımları taa hızlı, ţivilizaţiya. Buraya dönmää bir adım geeri atmaa gibi. Yok zararı. Burada da, sanêrım, ani gagauz dili için yaptıklarımız, birliktä yaptıklarımız, o da bana çok yardım etti. Her zaman bana yardım etti. Jurnallarımı çıkarmaa, paramı, türlü-türlü yardımnarda o bana ideya. Bu jurnalları yap, bu jurnalları sän yapacan. O bana bunnarı kafama koya, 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 koya. Şindi iki jurnalı çıkarêrız. Ne gözäl, bölä. Kocanız çok yardım eder. Her kerä bana bu temalarda, her kerä bana yardımcı oldu. Ona görä biz bölmeeriz. Sän gagauzsun, bän azerbaycanlıyım, o tatar, bu özbek. Biz hepimiz türküz. Hepimiz türk halkları için, kendi az olan türklär için izmet etmää isteeriz. Ne gözäl. Nedän başladı karyeranız? Neylän tutsaksanız büün? Akademiyada işledim bän. Universiteti bitirär-bitirmäz Bilimlär Akademiyasından, Azerbaycandan bana teklif geldi. Çünkü bän studentkän artık başladım statyalar yazmaa. Onnar görmüşlär, ani gagauz speţialist var. Beni çaardılar işä. Orada. Oraya geldiinän? Bilimlär Akademiyasında Azerbaycanda başladım işlemää. 10 yıl orada işledim. Doktorluumu orada yazdım, bitirdim. 10 yıl dolduktan sora 2007-nci yılda buraya gelmää karar verdik. Uşakları da aldık, geldik. Uşakların dili yoktu, rus dili hiç yoktu. Azerbaycanca, türkçä bilirdilär, ingilizcä bilirdi. Uşaklar üç dili bilirdilär. Rusçaları hiç yoktu. Ama burada taa bir dil kazandılar, rusçayı da kazandılar. Kolay mı üürendilär? Büük geldilär, bakın, büük geldilär. Büük çocuum 14 yaşındaydı, 13-14 yaşındaydı. Küçük çocuum 12, kızçaazım da 10 yaşında. Ama şindi rusça lafederlär bizim gagauzlardan taa islää beki. Yani demää isteerim, ani hiç rusça olmadan da onu üürenebilirsin. Var nasıl üürenmää. Ama ana dilini akţentsiz, yok nasıl, eer uşaa ana dili zamanında verilmediysä, o uşak akţentlän lafedecek yabancı gibi. Ona görä bunu da demää isteerim, ani ana dili ön planda lääzım olsun. Yabancı dillär, benim uşaklarım büün dört-beş dildä lafederlär raatlıklan. Gözäl. Üçü dä. Küçüktän kolay bilerim, ani üürener. 12-14 yaş artık taa zor üürenmää, ama genä dä hiç zorlanmamışlar. 12-13 yaşından sora onnar rus dilini ölä tuttular, ani hiç akţentleri dä yok. Ölä rusça lafederlär. Ne gözäl. Bu bizim Ama ayledä, ama elbetki nasaattır. Ama ayledä biz hiç rusça lafetmeeriz. Yok ölä bir adetimiz. Tam tersinä, kendi ana dilimizdä lafederiz. Uşaklar manisinä, mani deeriz biz, babu deersiniz, manisinä gidincä Valkaneş dialektindä lafederlär. Burada gagauzlarlan buluşunca ya da telestudiyaya çaarılınca Komrat dialektindä lafederlär gagauzça. Azerbaycanda azerbaycanca, Türkiyedä türkçä lafederlär. İngilizlerlän dä var nasıl serbest ingilizçä lafetsinnär. Süper. Rusçaları da genä dä islää. Bu gözäl bir örnek herkezimizä. Elbetki. Çok gözäl bir örnek. Elbetki, elbetki. Burada neylän zanaatlandınız? Geldikçä hem dä şindi büünkü gündä. Bilim aaraştırmaları merkezi, Maruneviç adına bilim aaraştırmaları merkezi vardı. Yukardaydı, uşak başçasındaydı, tutarsınız aklınızda. 2008-inci yıldan 2011-inci yıla kadar orada işledim. O merkezin müdürü oldum. Yaptık kısa bir zaman. Çok küçük bir kolektiv, ama çok işlär yaptık. Sözlük çıktı, konferenţiyalar yaptık. Jurnal, gagauz dili hem literaturası jurnalı çıkmaa başladı o yıllarda. Pek çok kiyadı transliteraţiya yaptık. Kirillicädan latincäyä geçirdik gagauz kiyatlarını. Klasiklerin kiyatlarını. Sora kısmet ölä getirdi, ani uşaklar Türkiyeyä üürenmää gitti. Üçü dä, ikisi dä. Sora biz dä dedik, hadi, onnar, uşaklar oradaykan, biz dä gidelim oraya. Orada 8 yıl, orada universitettä işledim İstanbulda. Üüredicilik yaptım. Uşaklar hepsi, uşakları topladık başımıza. Hepsi İstanbuldaydı uşaklar. Bitincä onnarın üürenmesi, biz dä geldik, döndük evä. Uşaklar kaldı orada, onnar işleerlär. Onnar artık büük, onnar artık kendi başına. Biz dä döndük memleketimizä geeri. Universitettän dä istedilär, teklif ettilär, Komrat Devlet Universitetindän. Biz dä seve-seve geldik, elbetki. Ne gözäl ki dönmüşsünüz. Şindi kiyatlarlan zanaatlanêrsınız. Üürediciliktän kaarä. Şindi üürediciliktän kaarä iki jurnal, Guşçuk jurnalı uşaklar için, hem dä Ayna jurnalı, büüklär için literatura jurnalı çıkarêrız proektlän, elbetki. Bıldır küçük uşaklar için Masal küpü bir, Masal küpü iki, hem dä Bän gagauzum kiyatları çıktı. Bu da Yurtdışı Türklär Akraba Topluluklar Başkanlıın yardımından, elbetki. Guguşçuk da hep oranın yardımından çıkêr. Hem dä burada da Gagauz Dilini Kurtarma Fondu var. O jurnalın ikisi, hem Yurtdışı Türklär Akraba Topluluklar, hem dä Gagauziyanın Gagauz Dilini Kurtarma Fondu var. Onnar ikisi bir erdä Guguşçuk jurnalını parasını vererlär, deyelim. Hazırlêêrız biz, var bizim gruppamız, ekipimiz var. Dört-beş kişiyiz ekiptä. Hazırlêêrız jurnalı, materialları, resimcimiz işleer. Dizaynerimiz, elbetki, resimcilerimiz, artık iki resimcimiz var. İstedik olsun iki resimci, çünkü hep bir suratlar olmasın, diişik olsun. Sanêrım, ani o kadar şırılı hem dä. Da, gagauz resimcilär işleerlär, koloriti savaşêrız korumaa. Te bakın, burada gölgelär nasıl oluşêr. Burada uşaklar için hem dä bölä rubrikalar var. Sän bilersin mi? Gölgelär nasıl oluşêr? Aha, sän bilersin mi? Bizim içimizdä ne var? Te bu eni nomerdä çıkacek. Sän bilersin mi, kuşlar nasıl uçêr? Hem uşaklara bilgi verer, hem gagauz dilini taa birazcık geliştirmäk için soruşlar var, sayfalar var, bir sepet laf rubrikası var. Bän bu halkın evladıyım. İlk rubrika, bakın burada gözäl bir rubrika. Mutlaka bayrak, dil şiirleri olêr. Bakın burada eski türk, eski yazılarımız var, Orhon yazılarımız var bizim, Orhon-Enisey. Bän dä bilmeerim onnarı. Ama siz dä okuyun. 7. üzyılda ilk yazılarımız bizim, Orhon yazılarımız. Maşkov ne demiş? Maşkov demiş, ani gagauzlar hem dä Orhon taşlarını yazan halk hep bir halktır, demiş Maşkov. Bakın, ne kadar derinä gider bizim yazımız. Onun için te şkolalarda Kiril-Mefodiyin gününü geçerlär, slavän kirilliţanın gününü. Ama bizim kendi taa eskiyä gidän dilimiz var, taa eskiyä gidän bukvalarımız var. Runlar, bunnar runlar, bunnar. Onnar var, biz onnarı uşaklara bari lääzım bilgi olarak verelim. Ona görä jurnalın ilk sayfasında "Bän bu halkın evladıyım" rubrikasında biz bölä temaları açêrız ki uşaklar annasınnar, hodullansınnar kendi dilinnän, halkınnan, kulturasınnan, dedelerinnän. Vereriz, göstereriz, ne kadar büük kişilerimiz olmuş bizim çok eski zamannardan, bizim biologlarımız olmuş, genetiklerimiz olmuş. Onnarın adını vereriz. Büük iş adamnarımız olmuş, Ţanko Kılçık gibi. Çok eski zamannarda. Yani bunnar hepsi ne yapêr? Bunnar hepsi bizim küçük uşaklarda milli ruhu uyandırêr. Uşak inanêr kendi kökünä, kendisinä, halkına, dedesinä. Ani diil, te nasıl şindiyä kadar bizi üürettilär, мы маленький народ. Olmaz bölä demää. Biz 300 milyonluk bir halkız. Ona görä uşaklara lääzım demää, ani biz diiliz küçük halk, biz büüküz, biz ulu bir halkız. O zaman uşak kendisinä saygı, dilinä saygı, ana-bobasına, memleketinä, milletinä saygı duyacek. Ona görä üüredicilerä te, magistraturada urok vererim arada. Üüredicilerä, gagauz dili üüredicilerinä kurslar vererim. Orada da deerim, ani bakın, biz diiliz küçük halk, ölä demeyin, yannış bölä demää. Biz türk halkının, büük türk halkının bir parçasıyız, bir kolcaazıyız. Dooru, 150 biniz. Ama bizim 300 milyonluk bir evimiz var. Neredä burnu, göz, kulak, kaş, kirpik, bunnar hepsi bir türk. O birsä, demäk ki biz kankardaşız. İştä bu kankardaşlıı uşaklara lääzım duydurmaa. Ne ii bir fikir. O kadar ki bunu duydurmaa olacek çok zor, sanêrım, ani. Sanmêêrım zor. Te bakın, te küçük, küçük, bakın, küçüklär, uşaklar açan bunnarı okuyacek, anasına, bobasına da söleyecek. Bak, ana, bak, bu yazı varmış bölä, taa bizim dedelerimizin yazıları ne kadar eskiymiş. Ama kimsä lääzım uşaa bunnarı okuttursun. Bän sanêrım, uşak başçaları hem dä şkolalar bu kiyatların üzerindä çalışêrlar. Verdiniz okullara da bu kiyatları. Mutlaka. Bu, bilersiniz, nasıl olêr. Herbir küüyä gider 50, 60, 70 jurnal. Da o jurnalların dördü, beşi gider uşak başçasına, kalanı gider şkolaya. Üçü, dördü kalêr şkolanın bibliotekasında, kalan jurnallar uşakların elinä baaşış veriler. Üçüncü, dördüncü, ikinci klaslara, üüredicinin bakışına görä. O, yani, gagauzça lafedän uşaklara, gagauzçayı sevän uşaklara. Elbetki, gagauzça lafetmeyän diil lääzım, yani, onu okumayacek. Diilsä ona meraklı, onu var nasıl çizsin, yazsın üstündä. Ona görä gagauzça okuyan, gagauzçayı sevän uşaklara baaşış veriler evlerinä. Onnarın kiyat sergenciindä bu jurnallar artık belki dä iki-üç nomer artık toplanmıştır, düşünerim. Bu böläliklän sanêrım, ani aylelerdä dä beki taa çok başlayaceklar lafetmää, çünkü büügündä pek lafetmeerlär. Yavaş, adım-adım, adım-adım, yavaş-yavaş. Benim kocam ne deer bana? Deer, senin şindi yaptıkların ancak 20 yıl, 25 yıl sora sän görecän ne olacek, eer saa kalsa görecez. Şindi beklemä. Beklemä, deer, çıksın. Ölä olmaz. Yavaş-yavaş, yavaş-yavaş olacek bu işlär. Yavaş-yavaş gider. Ona görä bän dä saburlanêrım, bekleerim, saburlan bekleerim. Yapêrız kendi işimizi. Diil sade bän, bütün Gagauziya, bütün gagauz dilindän çalışan insannar yapêr işini. Da dediimiz gibi, kocamın dedii dooru çıkarsa, 20-25 yıl sora biz görecez, meyvalarımızı alacez elimizä, deyecez: aha, boşuna yapmadık bu işleri. Umutlanêrız, meyvalar olacek. Bu kiyatlarınız toplam kaç? Kiyatlar, jurnallar, var kiyatlar büüklerä deyni. Benim bilim aaraştırmalarım var, kiyatlarım var. Var. Beş kiyat, beş kiyadım var. Taa çoyu aaraştırma temaları. Bilim aaraştırma kiyatlarım da var, şiir kiyatlarım da var. Ama bölä demää, uşaklar için çıkarttıım kiyatlar, küçük uşaklar için çıkarttıım kiyatlar, te bu üç kiyat, deyni biz te bunnarın üç parça var bölä, üç türlü kiyat. Onnar hem dä Masal köpü bir, Masal köpü iki, hem dä Gagauzum bän. Bunnar bu üç kiyatçık. Bunnar uşaklara genä dä, dediim gibi, Türkiyenin yardımından çıktı. Şkolalara, uşak başçalarına daadıldı. Bir payı kaldı, hepsi daalmadı. Onu da bän her yılın bitkisindä şkolalara vererim ki, onnar en islää üürenän uşaklara baaşış versinnär. Gagauzçada birinci olan uşaklara, pek islää gagauzça lafedän uşaklara baaşış verilsin ki, herkez görsün. Bak, Kolyaya verdilär kiyat. Aha, neçin? Çünkü Kolya lafeder gagauz dilindä. Çünkü Kolya pek islää biler dili. Çünkü Kolya üürener islää. Ona görä ona verdilär. Bän dä üürenseydim, bana da verirlär. Gelän yıla bän dä üüreneyim ki, bana da verilsin bölä kiyat. Ona görä biz çalışêrız herbir şkolaya bari altışar, edişer kiyat vermää. En islää, dediim gibi, ikinci, üçüncü, dördüncü klaslar. Bu kiyatlar ilk şkolaya deyelim, ilk dördüncü klasa kadar bu kiyatlar ideal. Jurnallarda, kiyatlarda. Tamam, tanımaa deyni dolayı. Neredän bu kadar havezlik, muza deyecez, ilham? Neredän doldurêrsınız kendinizi? Bir annadım, ani kocanız sizi pek sizä dayak olêr bana dooru. Bilmeerim. Allahtan olmalı. Yok nasıl, zor cuvap vermää bu soruşa. Bilmeerim. İçtän geler. İçtän geler. Çok yapêrsınız. Ama bana çok gözükmeer. Ama bana çok gözükmeer. Bän sanki lääzımmışım onu yapayım. Bana hiç aar gelmeer. Çok gözükmeer. Çalışêrım universitettä dä, uroklarımı vererim. Ondan sora orada da statyalar isteerlär üüseltmää, deerlär, doţent ol, taa yukarı lääzım. Orada da çalışêrım, burada da kimär kerä etiştirämeerim universitet uurunda, ama uşaklara taa çok kendimi vererim, çünkü uşaklar bekleer. Çünkü jurnal artık beklener. Analardan, bobalardan işiderim, gagauz dili üüredicilerindän işiderim. Biz jurnalı bekleeriz, jurnal pek islää. Bölä sözlär, bölä informaţiya bana gelincä, elbetki, bän dä taa çok haveslenerim. Uşaklar beenersä, lääzım yapmaa, ilerletmää. Çünkü biz büün bu uşakları hazırlamasak, gagauz dilini vermesek, bizim bir kuşaamız kesilecek, gagauzça lafedän kuşaamız bitecek. Neçin bän 0-10 yaş arası için yapêrım bu işleri? Çünkü 0-10 yaş arası uşaklar lafedämeer. Bir şey eklemää isteerim. Lafet gagauzça yapêrız biz. Belki işittiniz. İki yıldır Lafet gagauzça akţiyasını yaptık. Orada da neet küçük uşakları, gagauzça lafedän küçük uşakları toplamaa bir eri. Burada da genä Türkiye sponsor, TİKA yardımcı oldu. Geçän yıl. Yapêrsınız onnara bir şey? O video, onnar gagauzça lafedän videolarını yollêêrlar. O videolara görä biz karar vereriz. O uşaklara gözäl baaşışlar vereriz. Gözäl bir yortu yapêrız. Bıldır TİKAnın yardımından 34 velosiped verildi. Bisiklet verildi uşaklara baaşış. Bu yıl da genä Türkiye sponsorlarından benim tanıdığım iş adamları yardımcı oldu. Genä 35 uşaa kaykay verdilär. Kaykay, skateboard. Aha, saa ol. Bunu bän dä bilmeerim. Uşaklar, hem dä gözäl yortu yaptık onnara. Oynadılar, güldülär, çaldılar, dondurma idilär. Pek şen geçti o yortumuz. Uşaklar dolu-dolu, analar da dolu-dolu haveslän döndülär. Herkez kendi küüyünä, Gagauziyanın her erindän savaşêrız. Çok meraklı bir iş yapmışsınız. Gelän yıla da olacek. Elbetki, gelän yıla da Lafet gagauzça olacek. Hem dä bundan başka planlaştırêrız Guguşçuk festivalini dä yapmaa. Kukuşçuk. Bizim siiredicilerimiz, angısı yok haberi, onnar nereyi var nicä davransınnar ki alsınnar pay? Aha, siiredicilär Facebooka açan gireceklär. Ki bizi Facebooktan siiredeceklär, ölä mi, taa çok? Ölä mi? Facebook, YouTube, aha, pek Odnoklassniki var. Facebooktan Ana dilim tatlı bal grupasında, Ana dilim tatlı bal grupası var. Girsinnär oraya. Oraya dostluk yollasınnar, bän kabul edecäm. Da onnar haberleri olacak bütün informaţiyalar bu, hem Lafet gagauzça için, hem Guguşçuk festivali için onnarın informaţiyaları orada olacak. Hem dä GRT herzaman bana yardımcı olêr bu iştä. GRT teklif eder, buluşêrız, lafederiz, annadêrız, nasıl gider durum, orada da açıklêêrız. Ona görä ana-bobalar, uşakları gagauzça lafedän ana-bobaları, bencä katılsınnar. Çünkü uşaklar taa da havesleneceklär. Çünkü bakın, düşünün, Gagauziyadan biz 35 uşak bulduksa gagauzça lafedän, düşünün, 10 yıl sora, 15 yıl sora bu uşaklar delikannı olacak. Da bunnar artık radio için, televidenie için gözäl gagauzça lafedän ekzemplär olaceklar, düşünün. Siirek olacak uşaklar. Siirek intervyu, yani çalışan da var nasıl olsunnar. Çünkü düşünün, ani onnarın dolayanısı artık lafedemeer. Sade bu 35 ya da 36 ya da 40 deyelim. Elbetki biz isteeriz çok kaplamaa, çok haberi yaymaa, ama bizi bu kadar kişi buldu. Beki dä bän sanêrım, 35 biz bulduksa, beki 55, 60 uşak var. Ama türlü sebeplerdän dolayı bizi işidemedilär, haberleri olmadı, beki internetleri yok. Var nasıl olsun, diil mi? Var nasıl olsun, türlü-türlü var nasıl olsun. Ona görä biz informaţiyayı çalışêrız türlü-türlü yaymaa, ki bu uşakları ortaya çıkarmaa, ki bu uşaklar bilinsinnär. Çünkü artık pek çoyu bilmeer bu uşakları. Tekrar-tekrar gelerlär Lafet gagauzçaya. Videolar, uşaklar artık tanınêr Ana dilim tatlı bal sayfasında. Onnar sık-sık video da yollêêrlar, artık tanınêrlar. Bunnar şkolaya gidincä artık bunnar birer yıldız gibi, bunnar gagauzça biler. Onnar hem da bundan sora onnar tanınacek, öteyä dooru da onnarın yolu açık olacek. Onnar var nasıl başkan da olsunnar. Ama onnarın gagauzça bilmeyän dolayanısı var nasıl başkan olamasın, akıllı olsun, ama başkan olamasın. Neçin? Çünkü ana dilini bilmeer. Ama bizdä bölä bir şey var, şart var, ani mutlaka başkan lääzım bilsin ana dilini, gagauz dilini. Ona görä biz büün ana-bobaları çaarêrız, ana dilindä lafetsinnär kendi uşaklarınnan. Çünkü bizimnän lafetmişlär ana dilimizdä. İki kanatlı bizi yapmışlar, ama büün ana-bobalar uşakları bir kanatlı yapmaa isteer. Sadecä bir dili üüreder, bir dildä lafeder. Da o uşak 300 milyondan ayırılêr. Acaba neçin bölä yapêrlar? Bän sordum bu soruşu, çoyuna sorêrım, neçin bölä yapêrsınız, deerlär. Bilmeerim, ölä oldu. Ama te uşak akţentlän lafetmesin rusça. Rusça lafedärkän pak lafetsin deyni. Ama lafettir o uşaa, ani o gagauzça bilmeyän uşaa lafettir rusça, akţentlän lafedecek. Çünkü orada gırtlak, gagauz gırtlaa. Yok nasıl olsun, yok nasıl lafetmää dialektsiz. Burada Gagauziyada yok nasıl lafetmää akţentsiz rusça. Çünkü o buranın topraanda, buranın ekmeeni, buranın suyunu içer, buranın gırtlaanı taşıyêr. Ne kadar da çalış, olmaz. Ama uşaa var nasıl iki dilli büütmää. Uşak hem gagauzça gözäl lafetsin. Yarın gidecek Türkiyeyä, gidecek Azerbaycana, gidecek Özbekistana, gidecek Türkmenistana, Tataristana. Dünnenin 300 milyon bir halkız biz. Dünnenin neresinä gidärsä gitsin, o annaşacek. Ama bir yabancı gibi gidärsä, söleyin bana, bir yabancıya, bir dä senin dilindä lafedän kişiyä nasıl davranêrız? Yabancı, annayamêêrız, ne isteersin. Üreemiz pak olsa da, yardım etmää istesäk tä, annayamêêrız, pek tä yardım edemeeriz. Ama açan annaşêrız, o, kardaş, gel, bunu vereyim, onu yapayım, göstereyim. Başka türlü davranêrız, ölä mi? Çünkü kan çeker, kan su olmaz deerlär. Bän çok lafettim büün. Diil, diil çok, bana çok interes. Bunnar, bän angı soruları hiç hazırlamadıydım, onnar da süper, ani taa açtınız temayı. Şiirleri andıydım. Ani şiirleriniz dä var. Da bana interes, ilgimi çeker. Sizcä kim en gözäl yazan şiir gagauzlar arasında ya da en gözäl yazan prozaları, yazıcısı, gagauz yazıcısı sizcä? Şindi yok nasıl demää, ani o islää, bu prost. Bän kritika yapan bir insanım, söleyän, dooruyu söleyän bir insanım, düşündüümü söleyän, düşündüümü sölemää korkmayan bir insanım. Ama büün var nasıl söleyim, Valentina Bujilovanın adını var nasıl söleyim, Olga Kılçık. Bunnar, Olga Kılçık Moskvada yaşêêr. Bir çocuu, bir kızı var. Kazayaklılar. Uşaklar lafeder pak gagauzça. Uşaklar duudular Rusiyada. Ama uşaklar lafeder pak gagauzça. Uşaklar küçük. 3 hem dä 6 yaşında, 7 yaşında. Evdä lafederlär. Evdä lafederlär onnarlan pak gagauzça. İş durêr evdä taa çok, sora okulda. Var. Gözäl proza yazannarımız var. Uşaklar için gözäl prozamız var. Gözäl prozayı var nasıl Mercankayı söleyelim, Mariya Mercanka. Gözäl. Gözäl proza var nasıl söleyelim, Mariya Köse, Valkaneşli. Gözäl. Başka gözäl proza, gözäl poeziya, dediim gibi, Valentina Bujilova, Ukrayna gagauzlarından kendisi, Kurçulu. Ama yaşêêr yabancılıkta. Olga Kılçık var nasıl deyelim, Kristova var nasıl deyelim. Çok gözäl yazêr. Aleksandra Kristova, Kongaçıktan. Bölä. Çok var yazıcılarımız. Var, yazıcılarımız var. Onnar işleerlär, onnar çalışêrlar, dilimizi geliştirerlär. Ona görä gagauzça yazan herbir kişinin önündä başımı iildeerim. Çünkü ne yaparsa, ne yazarsa, eer gagauzçaysa, o kalacaktır, o olacaktır. Uşaklarımıza da yardım edecek. Ona görä ilerlesin isteerim. Miras cümlä topluluu var, bilersiniz. Genä çok lafedecäm. Taa ileri gagauzça şiir hem proza yarışmaları yapardı. Neeti gençleri ortaya çıkarmaa deyni. Ki bilinsin onnar, kim gözäl yazêr. Ortaya çıksınnar gençlär, ki onnar öteyä dooru da ilerletsinnär kendi havezini deyelim. Şindilik havez, ama taa sora biraz taa büüyüncä, taa gelişincä onnar birer şair ya da birer yazıcı olaceklar. Yani edi, sekiz, Miras cümlä topluluu edi, sekiz yarışma yaptı. Bitki yarışma uşaklar için oldu. Uşakları. Sora bu yarışmanın yaratmaları döküldü Masal küpü kiyadına, sora jurnala. Şindi bundan sora bän o uşaklar için çalışan yazıcılarlan çalışêrım. Onnarlan hep lafederim. Te onnardan bilgi, material isteerim. Onnar yapêrlar iş, angısını siz kullanêrsınız. Haveslän yapêrlar, saa olsunnar. Valentina Bujilova, genä deerim, Aleksandra Kristova, Olga Kılçık, sora başka yazıcılarımızın da şiirleri girer Guguşçuk jurnalına, şiirleri, annatmacıkları, Todur Marinoglu var, Elena Karamitin var, birkaç yaratması, onnar gitti. Yani çalışêrız, renkli, başka-başka avtorlar olsun ki uşaa meraklı olsun. Uşak bir türlü yazdıynan, o hep bir türlü gider. Ama çalışêrız hem resimnär, iki resimci çalıştırêrız ki resim renkleri başka türlü olsun, bakış açısı başka türlü olsun ki uşaklar haveslän okusunnar jurnalı. Ne gözäl. Kendi şiirleriniz bura girer mi? Uşaklar için bän dä Masal küpü projesi ortaya çıkınca yazmak zorunda kaldım. Çünkü ilkin planımız başka türlüydü. Sekiz küçük kısa kiyatçık lääzımdı çıkaralım. Sora oradan dedilär, gelin sekiz küçük kiyat yapmayalım, gelin üç büük kalın kiyat yapalım. Material. Ne vardı, vardı. Ama hadi material. Alo, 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 alo. Material, material, material. O türlü bizim bu üç kiyadımız, nasıl deerlär, kervan yolda düzüler. Bizim bu kervan başladı gitmää. Kervan develerä deeriz, deve sürüsünä deeriz. Kervan başladı yola. O zaman yavaş-yavaş biz onu düzdük, düzdük, o kervan gitti. Sonunda üç tanä gözäl kiyat ortaya çıktı. Bu türlü. Bu şindi küçüklerä deyni şiirleriniz burada, büüklerä deyni şiirleriniz kiyatlara çıkêr, yazdınız. Var, iki-üç kiyadım var, büüklär için dä proza şiirlerim var. Ama dediim gibi, bitki zamannarda taa çok uşaklar için yazêrım. Çünkü şu an tematikam benim uşak tematikası taa çok işleer. Statyalarım da, bakêrsın, gagauz literaturası, gagauz uşak literaturasından baalı statyalarım da çıkmaa başladı. Bilim tarafından da bu türlü genä bakêrım, çünkü bän bu temanın içindeyim şindi, annêêrsınız. Şindi taa çok sizi uşaklar ilgilendirer ki onnarı büütmää, onnarı üüretmää dilä. 0-10 yaşını o şeydän çıkartmak için, dilsizliktän çıkartmak için hep birliktä çalışêrız. Ne gözäl. Ama genä dä büüklerä deyni dä bir şiir istärdim işitmää sizdän. Çıkêr, bilersiniz mi, şiir ölä boşuna çıkmêêr. Şiir ölä bakıp ta çiçeä, ay, ne gözäl çiçeksin, ne gözäl budaksın, ölä çıkmêêr şiir, ölä olmêêr. Şiir insanın içindä bir acıdır. O acı pişer. Açan insan diil aaç, insan lääzım olsun aaç. Aaç ne maanada? Aaçlık maanasında diil. Ama ruhu aaç. Ruhu açan aaç da bir problema var, bir dert var. O zaman gözäl şeylär ortaya çıkêr. Bän isteerseniz 40 tanä yazayım. Ne gözäl lüzgär esti, ne gözäl çiçek güldü. O olmêêr poeziya. Bän ölä poeziyayı beenmeerim. O lääzım çıksın canından. O lääzım, bir dä, tabii, işte söleyim, benim bir çok bitki şiirlerim aalayarak çıkêr. Şiir yazêrım, aalayarak yazêrım. O olêr şiir, o olêr gözäl şiir. Doorudan da ölä. Yani o beni, yani, da, görün ki o acıdêr o tematika. Ki insan aalêêr. Da, te o zaman gözäl bir şey ortaya çıkêr. Doorudan da bilmeerim, belki başka şairlerdä, onnarda da belki bölä bir şey olêr. Bän yoktur sordum, ama benim bitki 15 yılın içindä, belki dä 20 yılın içindä şiir çıkarsa, aalayarak çıkêr. Doorudan. Demäk ki, onnar pek derin, pek derin fikirlär. Yufka şiirlär var, bän onnarı hiç yuurmêêrım. Görerim yufka, brakêrım, onu hiç dokunmêêrım ona. Ama şiirlär bir solukta çıkan şiirlär var. Masanın üstündä aftalarca kalan şiirlär dä var. Ama eer bän onda bir umut, bir damar gördümsä o şiirdä, bän onu aalayıp da bitirecäm. O genä gözäl bir iş olacek, ama yufkaysa bän ona hiç bakmêêrım. Siliner gider. Bizä bölä bir gözäl şiirinizi annadabilir misiniz? Bän bilseydim, getirirdim. Benim şiirlerim ne yazık ki aklımda kalmêêr, ama te burada sizdä bir kiyatçaazımı buldum. Zamanında vermişim, İlyaya islää vermişim. Ona görä dediimiz, istediiniz tematika, bakın, gençlerä danışma, gençlerä danışma, gençlerä danışêrız ki, kökümüzü annatmaa çalışêrız, dilimizin gözelliini annatmaa çalışêrız, halkımızın önemli olduunu, büük olduunu göstermää çalışêrız. Ona görä dä bunu okuyayım bän, gençlerä danışma. Geleceen gözäldir, gagauz. Gökä kaldır bayraa. Git ileri. Senin dedän Atilla, Han Oguz. Sev dilini, koru adetini. Unutma, ool, 300 milyonluk kan kardaşın yaşêêr bu dünnedä. Ko büüsün seni büük hodulluk. Sevin ki sän dä bu ulu soydan. Üürän, çalış, yaşat gagauzluu. Zenginneştir gözäl bucaamızı. Sevin hem sev. Koru eski dostluu. Kuvetlendir süünmäz ocaamızı. Ne käämil, ne gözäl. Bölä gençlär için nasaat, artık nasaat var nasıl vereyim, çünkü artık torunnarım var. Ona görä nasaat artık var nasıl vereyim, düşünerim. Ona görä gençlerä bölä bir nasaat. Saa olasınız, ne käämil, hem dä deyecäm ki, bän mayıl olêrım sizin üürenicilerinizä. Onnarda bölä bir büük olay var ki sizä danışmaa. İnsana, angısında var gözäl şiirlär, angısı çok geçirer hem çok sever kendi dilini. Sizin üürenicilerinizin biri olsam. Buyur, gel sän dä bizim türk dili, gagauz dili, türk dili bölümünä bekleriz seni, Marina. Seve-seve. Saa olun. Şindi Siz üüredersiniz hem universitet, Komrat universitetindä, hem dä Türkiyedä dä? Yok, yok, yok. Türkiyedä bitti, bitti, bitti. Türkiyedä 2020'dä orayı braktım. Diil çoktan. Diil çoktan. Buraya geçtim. Rektorun teklifindän geldim. Fark var mı acaba orada üürencilerin hem burada üürencilerin? Ha, gençleri mi deersiniz? Da. Şindi bän bir şey söleyecäm. Orada 80 milyon var. Hazina. Bizdä az. 80 milyonun içindä türlü-türlü insannar var. Bizdä dä türlü-türlü insannar var. Ne kadar çok insan varsa, o kadar kötü insannar da var, diil mi? Ama bizdä dä var, ama nasıl desem, proţent sayısında taa az. Da, da, da. Ona görä gençlär her erdä gençtir. Gençleri becermää lääzım ele almaa, becermää lääzım meraklandırmaa. Gençlär bizim elimizdä. Biz nasıl onnarı götürecez, onnar ölä dä gideceklär. Ona görä yok nasıl demää, ani kötü genç var. Gençlär bizim meyvamız. Biz onnarı etiştirdik. Halkımız etiştirdi onnarı. Ona görä nasıl var, ölä dä alêrız, yardım ederiz, ilerlederiz, yol göstereriz. Sanêrım, ani onnar da bitirdiktän sora, 30-40 yıl sora deyeceklär, te bölä-bölä üüredicilerimiz vardı bizim, topraçıkları ilin olsun deyeceklär. Sanêrım, ani bu olacek nezamansa çok uzak, uzak vakıt. 30 yıl, 40 yıl, 40 yıl sora hepsimiz oralıyız. Ama bu gözäl, açan insanın ardına kalêr gözäl laf. Açan insanın ardına kalêr gözäl aklına getirmeklär. Açan insana deerlär, Allah rahmet eylesin, ne gözäl insandı. Bu çok gözäl. Bakın, insan yaşêêr, gider, ama gözäl bir laf, onu açan akılda tutêrlar, açan ona rahmet dileerlär. O gözäl bir şey. O insan ölmeer, o insan kalêr. Ne kadar, biz yaşêêrız o kadar, ne kadar bizi tutêrlar akılda. Dooru, ne kadar bizi tutêrlar, ne kadar bizim kiyatlarımıza bakêrlar, jurnallarımızı okuyêrlar, ne kadar ne yapêrlarsa, bizi yaşadêr bunnar. Ne için yaşêêrız? Yapmak için yaşêêrız. Çalışmak için yaşêêrız. Ardımızdan bir ev, bir aaç, bir kiyat, uşak, torun, ool, kız brakmak için yaşêêrız. Ne mutlu bizä ki Allah bizä kuvet verer, Allah bizä saalık verer. Biz dä bunu çalışêrız yapmaa, hepsini, ne Allah verdiysä, onnarı çalışêrız yapmaa. O ii ki biz varkan o talant, onu saklamêêrız, ama kullanêrız. Belki şindi soracam. Bilerim, ani her erdä şu gençlär çalışêrlar nereysä gitmää. Ama bizdä pek çok gençlär giderlär. Acaba onnarlan çalışêrsınız, lafedersiniz, fikirlerini görersiniz universitettä. Neçin bu kadar çok genç gider Moldovadan? Ay, neçin? Bunu sanêrım, ani hepsi bu cuvabı biler, çünkü ödek olmêêr o kadar üüsek, ne kadar harcamaa lääzım geler para. İnsan genç ev lääzım kursun, evlensin, aylä kursun, evini yapsın, evini kursun. Bunnar hepsi büük para isteer. Sanêrım, sebeplerdän biri budur. Ama bän inanêrım, ani onnar benim gibi gidärlär, benim gibi dä dönerlär geeri, faydalı olêrlar kendi milletinä genä. Giderlär, öğrencilär bir şeyler dä getirecek. Giderlär, gelerlär. Sadecä onnara orada dillerini kaybetmesinnär, köklerindän kopmasınnar, dedelerini unutmasınnar, dilini geliştirsinnär. O duygularlan dönsünnär geeri ki, yarın o uşak Rusiyada duumuş ya da başka bir aşırı erdä duumuş uşak gelip tä buraya yabancılık duymasın kendi memleketindä, kendi vatanında, kendi erindä duysun. Ona görä ana dili önemli bunun için. Ana dili ne kadar iisä, ne kadar varsa, uşak kendini taa raat duyacek kendi memleketindä. Gelip geeri, senselesi dä kalmasa, o genä dä bulacek kendinä senselä, zerä hepsi lafeder. Dost da, hepsini dä bulacek, taa dooru. Şindi çıkêr ki sadecä para beterlär mi? Sadecä burada iş açıp dönecek mi hepsi? Bän sanêrım, Moldovanın gözäl gelecää var. Bän inanmaa isteerim buna. Bän Moldovayı pek severim, pek sayêrım. Moldovanın gelecää için, inanın, dua ederim ki Moldova doorudan da bizim memleketimiz gözäl uurlara çıksın. Gözäl yaşasın halkımız. Moldovannarlan birliktä yaşasın halkımız. Kardaş gibi yaşasın halkımız. Ama buna deyni ne yapmalıyız? Ne yapabiliriz biz? Buna deyni, bilmeerim, genä dä ekonomik şeylerä gidip dayanêr işlär. Moldova bu ekonomik krizistän çıkarsa, bizim ödeklär ii olursa, üüselirsä, sanêrım, ani Moldovada olacek yaşamaa gözäl. Çünkü Moldova bizim topraamız. Gözäl, güneşli bir topraamız. İnsan baalı, insan baalı, insan göbää kesildii erä baalı. Dooru. Neredä büüyer, neredä işider ilk lafları ana dili. Şüpesiz, bizä moldovan muzıkası, gagauz muzıkası, bulgar muzıkası bizä başka bir türlü. Bakın, yabancılıkta moldovan muzıkasını işidincä nasıl üreemiz çırpınêr, gagauz muzıkasını işidincä nasıl üreemiz çırpınêr. Çünkü bu bizim. Buraya alışıkız. Bu bizim, bu bizim, yani bu bizä kan gibi, o kadar yakın. Çünkü biz kardaşız, bir erdäyiz, bir topraklarda yaşamışık. Biri-birimizdän alêrız bir şey, kultura. Elbetki, karışêrız. Ama dilimizi lääzım kullanalım. Moldovan dilini dä lääzım bilelim. Çünkü yaşêêrız bu toprakta. Yaşêêrız Moldovada. Moldovan dilini lääzım bilelim. Ana dilimizi lääzım bilelim. Başka halklara saygı duyalım. Ama ilkin ana dilimizi lääzım bilelim. Dooru. Bizdä şindi durum kötü. Bizdä şindi ana dili rus dili uşaklarda. Çoyunda. Çünkü evdä lafedilär rusça. Dooru. Evdä lafedilän dil ana dili olêr. Bakın, bizim, belki dä, korkmêêrım demää bu ţifrayı, belki dä 95% aylelär rus büüder. Pek kötü durum olarak gagauz bilmemää kendi dilini. Çünkü inanın ki, rusça lafedän ayledä rusça lafediler, uşak şkolaya gider, rusça lafeder, uşak başçasında rusça lafeder. Ana dilindä lafetmeyän uşak başka dildä eer lafedersä, onun ana dili başka bir dilsä, o halka izmet edecek, deer Uşinskiy. Ona görä patriotlar güüsünä vurmasınnar, bän patriotum. Sän uşaan gagauzça lafetmärsän, ayledä uşaannan gagauzça lafetmärsän, sän boş patriotsun. Yalan patriot. Yalancı patriotsun sän. Sän patriot diilsin. Senin ilk işin uşaanı ana dilini sän üüretmişlär lafetmää. Ama sän hiç üüretmeersin. Sän üüretmedin. Sän ozaman hiç gagauz da diilsin. Bän o kadar sertim. Kimi durumnarda sert olmak lääzım, bu durumnarda sert olmak lääzım. Kaybetmemäk için dooru, ani lääzım olmaa dürüst. Elbetki, lääzım dooruyu sölemää. Acı olsa da dooru, bu dooruyu lääzım sölemää, karşı taraf da lääzım kabul etsin. Da çalışsın kendini doorutmaa. Ne yardım lääzımsa, bän buradayım, universitet var, şkolalar var, gagauz dili üüredicileri var. Buyurun. Jurnal lääzımsa, jurnal verelim. Hepsi var. Hepsi var. Şindi dürüstsünüz, dooruyu söleersiniz. Sanêrım, ani bu gagauzların bir harakteristikasıdır. Acaba dedik, ani biz karışêrız, yaşêêrız moldovannarın topraanda, karışêrız. Yok, yok, moldovannarın topraanda yaşamêêrız. Biz kendi topraamızda yaşêêrız. Dooru sölemedim. Yaşêêrız, ama bir Moldovada deeräk, yanımızda var komşularımız, da biz hep onnardan alêrız başka elementlär. Karışêrız, ama genä dä. Kultura karışêr. Onnar bizdän, biz onnardan. Onnarda dolmale, dolmele var, sarmale var. Sarmale ne? Sarmale sarma. Gagauz imeesi, eski türklerin imeesi. Türkiye, Azerbaycan, tatar, hepsi sarma deer. Onnar sarmale deer. Gözäl, bravo, deyin. Kimsey bir şey demeer sizä. Onu dooru karıştık biraz, ama genä dä bizim var kendi harakteristikamız. Sizcä gagauzlar neylän ayırılêrlar? Bizim harakteristikamız nedir? Deyni dürüstlük, taa nelär? Bän ön plana bu dürüstlüü koyacam. Rusça справедливый deeriz, diil mi? Doorulukçuyuz biz. Biz dooruluk için kafa koparırız. Buaz keseriz dooruluk için. Sadecä dooru olsun deyni. Doorudan da bän bunu gagauzlarda görerim. Ani gagauzlar doorulukçudur. Gagauz lafını sölediysä, o gagauz çalışêr yapmaa o lafını ötää dooru da. O gagauz öyledir. Yani bunu biz eski zamannardan göreriz. Yani bu artık namus, gagauz namus kiyadı var, bulgar çıkardı. Bakın, o namus kodeksi var. Namus kodeksi. Bakın, orada bunnar var. Büüklerä saygı. Dooru sölemäk. Aldatmamak. Bak, bunnar hepsi bizim kanımızda var. Biz lääzım bu harakterleri kendi uşaklarımıza ilerledä. Bän sanêrım, ani bu kodeks üürediler şkolalarda. Orada gözäl annatmalar var, gözäl fikirlär var. Bulgar bu temada käämil bir usta, hem dä dil ustası. Ona görä biz lääzım bu karakterlerimizi öteyä dooru verelim. Elbetki, her sürünün boklu koyunu olêr. Bizim dä sürümüzdä diil bir boklu, çok var. Her türlü olêr. İnsannık hali bu. Türlü-türlü var, nasıl olsun. Türlü insan karakterleri var. Ama genä dä bizim temelimizi oluşturêr dooruluk, sözün üstündä durmak, ne dedimsä odur. Bu türlü. Ona görä var ne öteyä dooru ilerletmää, uşaklara vermää. Dooru. Peki, bizim mentalitetimizdä, bizim yaşamayı götürmemizdä var mı, nasıl ayırarsınız, ii tarafları hem kötü tarafları? Nesoy gagauzlar götürer yaşamasını, nesoy bizdä bir mentalitet oldu burada, bu erlerdä? Herbir halkın kendi mentaliteti var. İşte o mentalitet dil oluşturêr. Dil durêr merkezdä. O dil varsa, o mentalitet var. Dil başkaysa, mentalitet kayêr. Gider o halkın mentalitetinä. Yok nasıl demää, şindi bän bu soruşa diilim hazır. Yok nasıl demää, ani te bu minuslar, pluslar. Kıskançlık var bizdä, çok görmäk var bizdä. Bu çok halklarda var. Biri-birinin ayaandan çekmä var. Ne demek? Kıskanêrım, sän yapmêêrsın, bän yapmêêrım, bän yapamêêrım, sän dä yapama. Bölä bir şeylär var. Dooru. Çok görmäk var. Kötü taraflar deerim, diil mi bunnar? İi taraflarda sözün üstündä durmak. Söz verdim mi, yapacam. Dooru. Dooruluk için sonuna kadar gitmäk. Korkmamak. Girgin. Girgin olmak. Bunnar önemli şeylär. Girgin olmak, korkmamak. Dooru. Biz hem dä deyecäm, ani çok işçi bir insan. Hem çok aileleri sevän, çok aileleri sevän biriyiz. Ama genä dä var bir kötülük, ani ne kadar aileleri sevmesäk, şindi bu durumda insan genä dä sıra geler, braksın ailesini dä gitsin kazanacak. Çünkü parayı da severiz. Dooru. Haklısın, dooru. Katılêrım. Çok çalışkan bir halkız. Bak, bu bizim öndä duran doorudan. Bunu var önä koyalım. Becereriz işlemää dä, becereriz. Allah versin, ani bütün işleyennär kendi hakını alabilsinnär. Ne hak edersä, angı parayı hak edersä, o parayı alabilsinnär. Çünkü doorudan da çalışkan, dooru bir milletiz. Ölä. Şindi açıkladık bizim bu ii taraflarımızı, kötü taraflarımızı. Deyecäm, ani herbir insanı, herbir halkı kurêr onun yazıları, masallar, türkülär, şiirlär hem dä cümbüşlär. Cümbüşlerä nicä bakêrsınız? Cümbüşlär filosofiya, orada büük filosofiya var cümbüşlerdä. Orada büük bilgi var, orada büük informaţiya var, insanın harakteri için, halkın harakteri için, insanın düşünceleri için. Sanêrım, ani fıkralar önemli bir iş, pek önemli. Onnarı seversiniz mi annatmaa? Severim, okumaa da severim. Nastradinin fıkralarını beenerim. Onnar, bilersiniz, bütün türk halklarında hep o fıkralar var. Benzär biri-birinä. Adı da Nastradin adamın. Özbeklerdä dä var, Azerbaycanda da var, Türkiyedä dä var, türkmennerdä dä var, başka türk halklarında da bu personaj var. Kimi erdä adı diişer, ama hep o personaj. Kendi çok akıllı, ölä lafları çevirttirer, ölä laflar söleer, ani herkez şaş-beş kalêr. Bu kahraman, nasıl deerlär, bütün türk halklarında var, var. Adı diişik olsa da var. Çok mu annadêrsınız cümbüş? Sıra geler mi? Peki üürencilärlän ölä bir şey annadarkan, dersi laf gelişi, laf gelişi, laf gelişi olunca, kimär kerä olêr. Onnardan sesleerim ya da bän söleerim. Olêr. Gözäl. Bän dä pek severim aslında, biraz güldükçä içindä ne varsa yaralar, onnar uslanêrlar. Acaba bizä bir, şindi annattık, biraz lafettik gagauzların harakteri, tipi için. Onnar için, onnarı açıklayan bir zümbüş geler mi aklınıza? Şindi gelmeyecek aklıma, söleyemeyecäm. Şindi istärdim lafetmää taa gagauz inteligenţiyası için. Aramızda var çok kreativ, talant insannar, talantlı. O kadar ki onnar hepsi ayırık pencesinä. Ayırık dışından, ani çoyu başka-başka memleketlerdä bulunêrlar, hem ayırık iç yandan, zerä yok bir ideya, bir toplum, bir fikir. Nicä siz düşünersiniz, onnar, inanêrsınız mı, ani toplanabileceklär dışından da, iç yandan da, nesoy ideya olabilir? Kreativ gençlär därkän angı şeydä kreativ, angı, Kreativ hem dä talantlı. Aha, eer dillän baalıysa, eer literaturaylan baalıysa, bunnarı var nasıl toplasın birlik, Gagauz Yazıcılar Birlii. Genç Gagauz Yazıcılar Birlii dä var bizdä, bilersiniz. Eer IT deyelim ya da başka becerikliysä, artık onnarın bir dernää varsa, onnar var nasıl toplasınnar bu gençleri. Bän ölä düşünerim. Ama da bencesinä genä dä hepsi çalışêr ayırı-ayırı. Hem bir dä ani hepsi bulunêr başka-başka erlerdä. Biraz bizdä zor, yok bu birliklär bizdä. Yok sanêrım, ama genä dä televideniyanın yardımınnan, genä dä bölä yaptıklarımız, yaptığımız, ne bileyim, toplantılar ya da bölä lekţiyalar veriler. Orada beki dä tanışêrlar onnar. Bän sanêrım, onnar biri-birini tanıyêrlar. Onnar biri-birini var nasıl tanısınnar, çünkü te bän dizayner aararkan, dizayner bän çok zor buldum jurnal için. Bunnar biri-birini tanıyêrlar. Birini buldu mu, dedi, bakın, bak, o da yapêr, bak, öbürü dä yapêr, öbürü dä yapêr. Onnar arasında biri-birini tanıyêrlar onnar. Bän sanêrım, ani ölä onnar biri-birini tanıyêrlar. Keşke, dediiniz gibi, bir birlik olsak da birliktä. Ha, dediim gibi, bu iş, bu gençleri ya da bu kreativ düşünceli kişileri toplêêr platformalar. Onnar var nasıl toplasınnar. Da, da, platformalar var nasıl. Bölä yaptıklarımız, yaptığımız gözäl şeylär onnarı toplêêr bir erä. Bän ölä düşünerim. Olabilir, bu topluluklar var nicä olsun, ani var da biz esap almêêrız. Var nasıl ölä dä olsun, dooru, dooru. Siz bir talantlı insan, angısı sistematik hep bir çalışêr dilimizin uurunda. Siz nesoy gelecek için, deyecez ki, diil ani düşünersiniz, ama isteersiniz bizim insana deyni, bizim dilimizä deyni? Nasıl olsun gelecek mi? Elbetki, gagauz dili uzmanı olduum için gagauzça lafedän bir gençlik isteerim. Gagauzça bilän bir gelecek isteerim. Çünkü bölä bu durum, şindiki durum, eer bu 0-10 yaş arası uşakları biz kaybetsek, 40 yıl, 30 yıl sora bizim lafedän kişilerimizin sayısı azalacek. Çünkü büüklär öler, küçüklär geler. Düşünün, şindi 10 yaşındaysa, 30 yıl sora 40 olacek. Gagauzça lafetmeyän bir 40 yaşında kişilär olacek, düşünün. Onnar bişey üüredämeyeceklär, öbürlär dä üürenämeyeceklär. Elbetki, artık ne uşaannan lafedebilecek, istesä dä yapamayacek bunu, çünkü yok. Çünkü onun anası-bobası üüretmemiş. A gagauzça önemli olacek mı? Var nasıl olsun. Herzaman ana dili, bilersiniz, dillär var, kaybeler dä, üç kişidän üç-dört kişi kalêr, o dirilderlär diye bir istoriya, bölä olaylar var. Ona görä lääzım olsun, gençlerimizi lääzım gagauz gibi etiştirelim. Çünkü Uşinskiy dä dediği gibi, yabancı dildä lafedän uşak başka halka hizmet eder. Biz lääzım kendimizä hizmet edelim. Kendi halkımıza hizmet edän uşakları büüdelim, gençleri büüdelim, onnarı etiştirelim lääzım. Görersiniz, gelecektä ki Gagauziyada olacek hepsi. Bu sizin istemeniz. Düşünmää isteerim, ani ölä olacek, ama genä dä ne kadar da bän pozitiv düşünmesäm, genä dä yanılma şanslarım da ne yazık ani var. Var nasıl yanılma. En negativ ne olabilir? Ne olabilir negativ? Dil olmasa, gagauz dili olmasa, rusların sayısı zeedelenecek. Rusça lafedennerin sayısı zeedelenecek. Bu da bizi sevindirmeyecek, biz kaybolacez. O en kötüsü. Gagauz moldovan deyecek ki, biz sizä avtonomiya verdik dil için, diliniz yok. Ne lääzım bizä avtonomiya? Olun Rusiyanın bir parçası. Bu en kötü resim. En kötü resim bunnar, Allah göstermesin, bu durumnara gelmeyelim. En kötü bu. Büünkü gündä uşaklar çok oturêrlar telefonnarda, internet içindä, onnar orada taa çok büüyerlär. Acaba oradan bir şans gagauzçayı ilerletmää var mı? Ne soy var nicä büünkü gündä bunnar bizä yardım etsinnär işimizdä? Ay, biz lääzım düşünelim da yapalım gagauzça programalar uşaklar için. Gagauzça uygulama deeriz, prilojeniyelär. Uygulamalar yapalım orada lääzım gagauzça. Multfilmneri koyalım oraya. YouTube'da yapalım gagauzça kanallar uşaklar için, uşak için televizor siiretmeer, taa çok YouTube bakêr. Bakêr program, oyun oynêêr. Oyunnarı lääzım çevirelim gagauz dilinä. Oyunnardan ii üüreniler dillär aslında. Oyunnar, o oyunnarlan. Te şindi, bakın, bän artık 50 yaşındayım. Bän artık bunu annayamêêrım pek. Kreativ düşünän gençlär lääzım bizä. Bän dil tarafından ne varsa bilgilerimi vereyim, onnar onu tehnologiyaya koysunnar, yapsınnar. Annêêrsınız mı? Benim gücüm, benim kuvedim bir erä kadar. Lääzım. Artık, nasıl deeriz, Z kuşak deeriz. O kuşak, bän artık Z kuşak diilim. Bän artık eski kuşakım. İşte o eni kuşakları lääzım haveslendirelim, bilmeerim, sponsor bulalım, onnarın yaptıkları parasını, yaptıkları iş çalışmasını ödeyelim ki o uşaklar, gençlär bölä küçük uşaklar için çizgi filmnerin seslendirilmesi, burada aktörların işi, ama bunnarı koymak, erleştirmäk, oyunnarı gagauzçaya çevirmäk ki uşak telefonu aldı mı, gagauzça işitsin, gagauzça görsün, okusun. Bakın ne kadar. Deyecez ki, büünkü gündä tehnologiyalar bizä pek büük yardımcı var, nicä olsunnar. Tehnologiyalar girdi bizim içimizä. Onu biz çıkaramayacez. Biz artık onunnan yürüyecez. Ama artık biz onu da lääzım ölä yapalım, ani o bizim dilimizä fayda getirsin. O dooru, buraya lääzım konulsun çok kuvet. Bölä bir soru. Gagauz halkın arasında geniy var mı sizcä? Talant insannar var çok. Bunu bileriz. Bencä var. Şindi genä geniy derkän literatura tarafından mı, osa bilim tarafından? Herbir tarafından, her varsa ölä kişilär. Yok nasıl ölä demää, bir kişi, iki kişi. Var, iz brakmış kişilär var. İz brakêrlar. Bak, bu artık bana demää, ani geniy. Eer o iz braktıysa, Mihail Çakır deyelim. O izini braktı. Ama geniy diil mi o insan, angısı yapêr bir şeylär ii, biz eni? Ani yoktu, ani çıkarêr bir şey. Çakır. Gagauzça ilk kiyatları, ilk gazetaları o çıkardı. Moldovannar için ilk üüretmäk kiyatlarını o yaptı. Bakın, moldovannar da büün öpüp başına koyêrlar Çakırın. Çünkü o yazdı Rusiya kralına, çarına yazdı ki, bu moldovannar ana dilindä okusunnar. İlk kiyadı, ilk şeyi, sözlüü o yaptı. Bu adama var nasıl demää geniy, yani ilk olmayan şeyleri o yaptı. Yoktu. Vardı ama çok eski zamannarda belki onnarın dilindä nesä vardı ama enidän yapmak, bän sanêrım, ani bizim gözäl yazıcılarımız var, bizim Baboglumuz var, bizim Karaçobanımız var, bizim Tanasoglumuz var. Onnar talantlı insannar. Onnar talantlı insannar, canım. Bencä geniy, ani biri, deyecez, bir maşina çıkarmış, telefonu çıkarmış. Bän sanêrım, ani olacek. Bizdä taa geniylär taa çok olacek. Ama isteerim, ani o geniy gagauzça lafetsin. Ya, doorudan da. Da ne yapacek, onu yapsın. Gagauzların kendi halkına hizmet etsin. Gagauzların adından, gagauz dilinnän bir erdä, türk dünnäsına deyni, gagauz halkına deyni. Te ozaman olacek doorudan da, ozaman sevindirici. Ama açan gagauzluktan kopmuş biri yapaceksa onu, yapmış, yapmış, saa olsun. Ama açan, az mı var? Açan o bizim içimizdän dä, bizim gibi bir insan da, ozaman başka türlü bir sevinç, başka türlü bir Hodulluk bizi bürüyer gagauzları o zaman. Biz taa da kabarêrız, ani te bakın bu bizdän çıktı bir, doorudan da geniy, doorudan da ölä. Bu ii olacek, sanêrım, ani hem dä ilerdä aramızdan çıkar bölä kişilär. Sanêrım, ani olacek, olacek. İstärdim biraz bizim kanalımız için lafedelim. Bilersiniz, ne iş yapêrız, bilersiniz ki savaşêrız gagauz halkımıza kendi dilimizdä annatmaa inan için, annatmaa Allah için, kim var Hristos. Nicä siz, olarak filolog bakêrsınız bu işä? Bän gagauzça olan her şeyi beenerim. Çünkü eer gagauzça bir şey yapılarsa, ii niyetlän yapılêr. Kesinlikle ii niyetlän yapılêr. Orada başka şüpä yok. Eer gagauzça bir programa varsa, onun niyeti iidir. İçindä Allah konuşêrız, Allah lafedersä, o elbetki iidir. Kötü bir şey üüretmeeriz. Gözäl işleri üürederiz. Gözäl nasaatlar vereriz. İstoriyaya dayanêrız. Dibä bakêrız, kökä bakêrız. Allahın nasaatlarına bakêrız. Elbetki, bu kâmil bir şey. Ona görä bän dä Ana Dilim Tatlı Bal sayfasında sizin videolarınızı severäk paylaşêrım. Saa olun. Beenerim. Çünkü gözäl bir diliniz var. İlyanın dili çok gözäl. Belki Marinanın dili çok gözäl. Saa olun. Ona görä ne kadar çok gagauz dili için yapsak, tematika, din tematikası olsun, tematika başka halk olsun. Bunnar gözäl şeylär. Bu örnek olêr başkalarına da. Sanêrım, ani bu örnek verecek insannara taa havezlik bir şey yapmaa kendi dilindä. Peki, filolog olarak siz Bibliyaya nasıl bakêrsınız? Eminim, ani gagauzça, gagauzça Bibliya deersiniz. Nasıl bakêrım? Çeviri pek gözäl yapılmış, gözäl. Var ne demää, kâmil var ne demää. Elbetki, ufak-tefek benim kayıl olmadığım erlär var, o da normal. Bän dä bir insanım, başka türlü var nasıl düşüneyim. Ama bölä baksak, genel baksak, çevirisi gözäl yapılmış. Peki içi? Çevirdän kaarä bir kiyat olarak bizim insana. Nasıl? Elbetki. Kendi kiyat, siz nasıl deerlär, Allahın kiyadı, Allahın sözü. Elbetki gözäl. İnsan için, insanın ruhuna. Bir dä ana dilindä isä bu taa da gözäl. O şüpesiz, onda hiç soruş da. Ama sadecä olsun ki okusun. Elbetki, okusun, ama siz gözäl işlär yapêrsınız. Siz onu kolaylaştırdınız okumayannar için. Siz örneklär vereräk bir annatma gibi bir şey söleersiniz, annadêrsınız, altına da bir örnek olarak Allahtan getirersiniz. Bu kâmil bir şey. Bu çok gözäl bir şey. Bu kadar metettiniz, saa olun. İnanêrım ki, herbir iştä kim iş yapmêêr, yanılmêêr, kim iş yapêr, yanılêr. Dooru. Kär var, inanêrım, ani fikirleriniz, acaba ne fikir, ne nasaatlar verersiniz? İi çobana mı? Evet, güzel. İi çobana ne nasaatını nasıl vereyim? İi çoban, ii çoban. Ne deyim ona? Gözäl işlär yapêr, öteyä dooru da yapın. Eer dildä ufacık problemanız varsa, bir şey sormaa istärseydiniz, bakın, gagauz dili üüredicileri var, bän varım, her zaman açıkım, her zaman var nasıl soraysınız. Bän her zaman yardıma kaçmaa, yardım etmää deyni kaçmaa, sizä dooru kaçmaa hazırım. Sizä yardım etmää her zaman hazırım. Saa olasınız. Siz dä saa olun. Nasaatlarınız için dä saa olun, geldiiniz için dä saa olun. Çok saa olun siz dä. Bizim siiredicilerimizä dä isteeriz sölemää ki, sizin varsa nasaatlarınız, o zaman siz varınca komentariylerdä yazarsınız istediklerinizi. Biz sizi sevä-sevä siiredecez, okuyacez hem dä sesirgenecez sizä. Saa olun ki bizimnändiniz. Saa olun, saalıcaklan kalın.